Hayi ke sithe sava uba uMakhumalo kunye noMpilo baziva njani ngalento ibiyathethwa ngutata uMosamseleku kule veki kuphelileyo xa uMpilo wachaza uba isenimi yakhe uye woyitshintsha eHome Affairs ngoba kaloku iyatsala into yeefemeli zakhe zoba kugqitywe izinto zohlawula nezelobola, wabe ke phofu ezawugradyuweyitha nogradyuweyitha, so into ebesoyikela okanye besenqonela uba iqualification yakhe iphume isithi zungu kodwa ungumseleku ngoba kaloku already into zakhe I think ze-matric ne-ID caba uMakhumalo uthi bezimsokolise kakhulu kule nto yoba etshintshe isibongo. So ke ngoku utata uMosamseleku ngulo uye wathi azayazi uba khe walotyolwa kaMseleku akazukwazi umane siya phaa kulo mamakhe ngolu hlobo emane siya ngalo, akafuni into yoba abe nento edibene naba bantu. I-masterpiece ke ngoku kule i-episode eyento ethethwe ngutata uMosamseleku ngeyoba uMpilo after ke ngoku wamlobola azayazi uba on top of bengazuyovizitha phaa kulo mamakhe ngolu hlobo evizitha ngalo ngoku akazoba supporta financially okanye bangalindeli into yobana ngaba uzawukhupha imali. So basically njengoba elotyoliwe ke ngoku okanye ezabe elotyoliwe kwaMseleku nemali yakhe ngeya kwaMseleku. So uMakhumalo ke ngoku sesamva ke ngoku ethetha echaza ke kuMpilo uba okokuqala kwelabo icala akukho like financial obligations, like abalindelanga uba enze ABCD&E for bona, uzayenza into kuba efuna ngoba utata uMosamseleku uye wathi uMpilo akazomlobola akhuphe zonke izinto zawufuna kulo mamakhe and then yena aphinde abondle okanye abasapote financially. Ndaqomba hayibo. So ndevuya ke xa ndisiva uMakhumalo esitsho esithi uMpilo uzawuyenza into ngokufuna kwakhe. I think the same applies with umamakhe. Xa umamakhe uMpilo efuna umenzela into unomenzela. Wade wathi uMakhumalo uba utata uMosamseleku mabangasokolisi umntana ngelo xesha babemenze kumnandi kunye nomamakhe. Ngoku uthwalisa amaxanduva oba hey awuzumane usiya phaa, hey njengoba uzawuphangela nje awuzumane unikeza ngemali phaa, uthi babemenze uMpilo kumnandi. Utata uMosamseleku uxatyiwe sana khangaphiki sento. So uMakhumalo ube nendlela ke yomlungisa umyeni wakhe engakhange abe kanti uyaxambulisana naye but wayibeka nje kakuhle, nangoku naye wehla kuloo nto leyo khange abe ephinde ayigxininisa. Ke ndiyavuya loo nto leyo guys because besesethukile kaloku uba hayibo njani, I mean kwa umntu otshatileyo akuthiwa awuzophinde uye kowenu ngoku ngenxa yoba kukhutshwe ilobola apha. So besingayi-understand kwa abantwana bomtshato still baba nayo i-relationship and bayaya kulo mamabo. But anyways tata uMosamseleku ke into yoba ke bethethiswa nje ezi-emotions zakhe zoba ke mhlawumbi kufuneke elobole okanye kudala emane ekhutshiswa izinto phaa kulo Mpilo ingade igqibeke into yakhe. Sawubona ke izawuphela isithini because sibonile kule episode izayo u-episode 7 uMpilo edibene nomamakhe bekwathetha ngale nto, but ke yona surname uMpilo seyitshintshile ayizojika leyo into. Uye wasivezela ke uMpilo uba le ndlela ayewenza ngayo izinto akekho proud ngayo kodwa ke uxolisile kwifemeli yakulo mamakhe ngoba ade enze izinto ngolo hlobo. Tata uMosamseleku wathi hayi akanangxaki yena kwelakhe icala, noMakhumalo wathi hayi makangabi na-regrets because ibisokolisa yena le nto ye-surname, but ke uthi uxolisile uMpilo. Anyways enkosi kakhulu guys ngothi nibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.